ebyombe ao n'abarayi bono nigo baburirie abantu gwesokia nako konya bali bamenyete n'ebinyinyi by'enyamoleo ase eng'encho abange babo nigo bakonengetwa na guchaywa ase ebinyoro nigo bono ayagocha magega y'erituko ria rero abantu abange ense engima Kenya nabo igase county yaito ya Kisii besokia na kuinyora rituko eriga ria World AIDS Day. Ndemo no morikyo ito nando twariganirie oroboti rukubwatia. Emyaka 35 nebere kurwendo wali nyamureo goswa imya ense ya Kenya. Nigo ritukurere rebyombe n'ababwatani ao besokia rigochengera ritukure nyamureo ense ngima limanyekaine mono buna World AIDS Day. Rero muna tugochengera ritukuria Nyamureo ensengima na intubuna abasae ba Kisii County twesokire otebia bana baminto abasae kyagero buruiro bwabere nga bwengira abasae inga twetange kyagere ndwali ekaro yakonyorira aro negosegasegie Wizara yobochenu ime county ya Kisii gekora unomo waziri Sara Umachi gekobwatira nebyombe n'ekinyagetari ao nchariganio omusangerekano bene ime yegeti kyagesaba kwa koinyora ritukeli tokobolinga HIV no burwaire bogwanete kwera by 2030 country ya Kenya gotebanga HIV ebenga teyo anymore. I live a positive life like other negative people. It's upon you to accept your status and take the medication. Through the ups and downs, I've got the healthcare providers that took me through the journey. It has been long, but I'm happy I'd managed the life. Gwetera chinkwa na chamanyi bendo ali enyamoleo na bali banyalire komenyana borobu nigo barwo gosegeta guchya sabantu gwesokia kulengwa na kwerenda elyogokeyo kwambokirana kwaye iga rero twabwata abantu abange mental matters na mental fathers bakwana aga iga bagotenga bamenyire na HIV na endo baligereri igo balebuya asile tukoria World AIDS Day ase bunantu abantu maisa ito tokonyara goteba ngo bwatenyamore gusengo tabwatenyamore asa abantu bonspingo bongo ba moyo banyara ko bakorengu tokuganya gosenekero mongi nabeire aibwateraneti achire clinic ngana lya koletera machibu nga mole biye mwenzi etakere mwenda mwenzi mugaka no mongina mopimi mwenzi mumanyereri ngayimo bere tasoborere gwenyamoleo. To the youths who are still out there who maybe is HIV negative, please keep the negativity on fire. Nonye ensengima kengerete gochengera ritukuria nyamoleo asengima nigo bona abantu banyale gokuleru mono abasai banyale kwerende liko irainse birengo byenyamoleo imense yaito ya Kenya. Kinko reporter tasini kia Ndizi TV kuroega segeti kiagesaba kwa ime constituency ya Nyaribali masaba ime county ya Kisii Eliataliane Ndemo Steven.